Dësen Text gëtt Hich präsentéiert vu languages.lu. Ech sinn Amerikaner. Ech sinn de 24. Februar 1955 zu San Francisco gebuer. Ech sinn adoptéiert ginn. Ech si bestuet an hu 4 Kanner. Ech sinn Entrepreneur an hunn 1976 még Firma an der Garage vum engem Haus zu Los Altos a Kalifornien gegrënnt. Ech si Visionär. Ech sinn Informatiker. Ech schon an der Elektronik vill Sachen erfont. Ech si Perfektionist, an Design ass fir mech ganz wichteg. 1985 huet de Präsident Ronald Reagan mir a engem Partner d'National Medal of Technology iwwerreecht. Am November 2007 huet d'Zeitschrift Fortune mir den Titel vum Homme d'affaires le plus puissant ginn. Am Dezember 2010 gouf ech vun der Financial Times zur Personnalité de l'année nominéiert. Mei Salär war $1 pro Joer, awer e losinnech Milliardär. Ech sinn 2011 gestuerwen. De Symbol vum enger Firma ass en Apel. Ech heechen. Dësen Text gouf Hich präsentéiert vu languages.lu.